КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола рузман къо, 16-абилеб май. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Хъизан ккола киналъулго байбихьи, гӀумруялъул кьучӀ, ян абулеб буго халкъазда гьоркьосеб сон кӀодо гьабураб хъизамалъул къоги баркулаго Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул хитӀабалда. Дагъистаналда анкьумумуздасанго хъизан букӀана рухӀияб бечелъи нахъе цӀунулеб гъамаслъун. Хъизамалда байбихьула инсанасул хасият куцазе, гьеб лъадаризе, сверухъ ругел гӀисиназулги чӀахӀиязулги къимат гьабизе. Ахиралда Рамазан ГӀабдулатӀиповас киназего рокьиги хинлъиги мурад букӀин загьир гьабулеб буго. Биччанте щибаб рокъоб рохел, баракат ва рахӀмат букӀине. Хъизан цӀуниялъе цо мисал. Нечаевка росулъа Меседу Набиевалъул рос хӀалтӀи балагьун Чачан Республикаялъул Грозныялде ана. Гьесул хъизамалъулгун бухьен къотӀана. Чанго соналдасан ячарай цӀияй лъадиги хун, унти ккарав рос Меседухъе тӀадвуссана. Меседуда лъана хварай чӀужуялъулги лъимал рукӀин. Кинаб къуват-яхӀги чӀужугӀаданалъе хӀажалъизе букӀараб, тӀаде ячарай чӀужуялъул нахъе хутӀарал лъималги жиндирго тӀалабалде рукъоре рачине ккани. Мунагьалъ чуриги, дир эбелалъ абана, верегилаха, дир яс. Дуца хьихьизарун гьал рукӀуна тиларила гьал, дуца гьал лъималазул ракӀ хвезабиччагин. Дурго лъимал хьихьарал гьечӀого гьел хьихьизе дудаса бажарулищ? Лъим кӀолеб дуда гьедин гьабизе? Гьединал харвал рукӀунаан. Дица гӀин чӀвачӀоха. Дица хьихьуларин гьал, Аллагьас хьихьулин абана дис. Дир лъималазул вацас ругин гьал кин ругониги, дир тӀаде ячӀунатани, гьебги Аллагьасул хӀукму букӀун батилин. Амма кигӀанги захӀмат букӀанин тӀоцебе гьей ячӀараб мехалде. КигӀанги захӀматаб букӀана, кигӀанги хӀехьезе кӀолеб букӀичӀо. Ячунигин рагӀараб мехалда кинаб ракӀха букӀунеб? Ункъо сон барай яс йикӀанаха, бищун кӀудияй гъой яс, гьаниб ячӀана гъой, муякьалъул вацасул чӀужуялъ ячун. Гьалъие бокьун бугила вацас рихьизейин. Дида гъой битӀараб бицин лъазеги лъачӀо, цинги цӀехан дица вацас рихьизейин гъоз абураб мехалда, цинги дида ракӀалда ккана, ва бабай, кин рекӀона гьалда гьайги ячун гьаниб ячӀизейин абун. Рос гьеб мехалда дова вукӀана гъой чӀужуги ячун. Аллагьас кумек гьабун батилаха, росги унтун хвана, гьел Грозныялда рукӀана гьел. Гьанир рачӀун цинги, гьанир рачун рачӀана гъой радихун, лъагӀел бараб мехалда. Гьеб мехалда рос дида лъалев вукӀичӀо унтун вукӀин. Гъой кӀудияй ясалъ эмен рокъов вачӀизе вугин абун гьарун гӀодун, гьаралъул цинги рекъанаха дун, рекъон рокъор рачӀана. ЛъагӀелалъ унтараб мехалда гъосда ракӀалда ккечӀо гъоб тӀаса лъугьайин абураб жо абизе ракӀалда ккечӀо. Хвералда цебе дицаго гьарана гъосда, нагагь дидасан щибгӀаги ккун батани Аллагьасда цебе, дие тӀаса лъугьайинха мун абун. Гьеб мехалдаги ракӀалда щвечӀо гъосда, гъосул ракӀ чӀухӀун букӀун батилаха. Ахиралда гъос дида абана, хвезе цо анкь хутӀараб гӀадаб заманда цо жо бугилаха дуда абизе жиндаса бажарулей. КӀвечӀо гъосда, ахиралда кагъат-къаламги кьун букӀана гъосда хъвазе, бажаричӀо гъосдаса. Аллагь разилъиялъе гӀоло нигатги гьабун хьихьанаха. Эбелалъул кӀиго яцги вацги вуго, гьезда гьел жеги лъаларо, кир, щив, кинав вуго. Гьезул яс йиго, цо жеги кверал гьечӀей яс йиго Сакинатин абун, гьелъул эбелалъе гьаюраха, гьаб дир росасе гьайичӀей, цоги чиясе гьаюрай. Цин рикӀкӀана дихъе хьихьун саламатаб мехалда. Цинги нахъаде гъой гъуржул лъезейин абун Ленинградалде ана, гъолдаса нахъе тӀокӀай гьанир хунанчӀо гъой яс. Щал вукӀаралде кумекалъе гьеб заман? Бищун кӀудияв вац вуго дир гьениб Махачкалалда вугев. Гъосги гьабуна гӀезегӀан кумек. Цинги гьеб къваридаб заман дун бищун росги хун, лъагӀел балъго эбелги хун, лъагӀел бачӀо якьаралъги, якьалъги хьихьизе ккана гъодинго. Гьеб мехалда ясалъул 17 сон барасул рагӀи кьун, рос хун лъагӀел бараб мехалда дица росасе кьуна яс. Гьеб бищун кӀудияв дуцасан дие кутакаб кумек гьес, дие васлъи гьабун Аллагьас гӀаги битӀараб бицани, васас гьабулеб жо гьабунаха дир гьев дуцас. Алискандиев МухӀаммад ХӀажиевин. КӀиабилеги ясги кьуна росасе гьесулго вацас. КӀиявго дуцас кутакалда кумек гьабун, гьезул квербакъиялдалъунго Аллагьасул цӀобалда тӀамун батилаха дие тӀаде гъов, гӀелму цӀаларав вас вуго гъов. БетӀергьанас кумек гьабун тӀамурав чи ватилаха гъов. Гьанив гӀелму цӀализе вачӀарав яс йихьараб мехалда, гьесги кьун, гьей кьуна гьесие, дица кьуна, васлъи гьабуна гьесие. БестӀалин абураб рагӀи жеги нижер рокъоб рагӀичӀоха. Цо эбелалъ гьарурал лъел батӀиял лъимал рукӀичӀо кидаги. Гьел лъималги Аллагьас кумек гьабун, гӀемерго кумек гьабун, БетӀергьанас воспитание кьуна, кигӀанги гьел лъимал вас ракӀ лъикӀал лъимал руго. ТӀоцере гъол рокъор рачӀараб мехалда дун кинаб ракӀха букӀинеб, кигӀанги захӀмат букӀана. Гъов бищун кӀудияв васас абана дир, дирги бищун гьитӀинавха гъо ясалазда гьоркьов. Гъос абана, эбелила, гьев Ражаб, дуца ватиларищила рокъов, теларищила гъол, стакана гъол эмен хвараб мехалда нахъе йитӀила дица гъолина. Гьев Ражаб гӀаги теларищин абуна. Гьанже дица шуткаялъе абуна, Теларин нуж хьихьаралго гӀун вугин, абун дица абураб мехалъ гӀодана гъоркьуй дие вас. Эбелила, дуца жиндие квен кьолеб батанила, бащадаб квен гъосие кьелила жинца, жинца кваналеб. Цинги жиндие босулеб ретӀелалъул бащалъиги босейила гъосие. Гъосиеги босун жинца рекъараб босейила эбел. РитӀугейила эбел гьев вас къватӀивин абун гӀодан бищун кӀудияв вас. ТӀадиячан чӀужуялъул дагӀба гьабичӀого берцинаб хӀалалъа рекъон, воспитать лъималги гьарун рекъон рукӀани, тӀадиячан гъоркье ячин абун жахӀда гьабичӀого берцинго чӀани, гьебго берцин батана дида. Детдомалда кьезегӀан жо лъималги нилъер рокъоб воспитать гьарурал лъикӀал кколин буха дида ракӀалда, шаргӀги, динги, Аллагьас кинабниги нухалдаги рачизе. Эбел-эмен хвараб мехалъ, чан сон букӀараб дур фамилия? Эбел цее хваралъул кӀиго-лъабго лъагӀел ба. Гьединаб заман букӀана дир эбел хвараб мехалъ, инсул эбелалда аскӀор рукӀана ниж. ГӀемер мехалъги рукӀичӀо, гьеб мехалъ эмен хвана. Гьеб мехалъ цинги гьай эбелалъ течӀо, цадахъ рукӀизе вацияца гьоркьо, гьуинлъи хвечӀого вукӀизе, ругьунлъизе цадахъ гьабун цо рокъор русизаруна. Меседу кинай эбеллъун нужер лъугьараб, бесдал эбеллъунищ, тӀулил эбеллъунищ? ТӀулил эбел. Гьаюрайги хьихьарайги гӀадин. Гьединай эбел щвана нижее. Кинавниги чиясе гьарила гьединай эбел. КигӀанги лъикӀай чӀужу, кигӀанги лъикӀай гӀадан, Аллагьас сахлъи кьеги, рохо юхун тайги, кигӀанги лъикӀай чӀужу. Эбел абун гурого батӀияб цӀар абизе кӀал бачӀулар. ХӀалтӀул сапаргун Рамазан ГӀабдулатӀипов ва гьесда цадахъ рукӀарал гьалмагъзаби щвана ЦӀунтӀа районалде. Гьезул тӀоцебесеб рещтӀен букӀана Россиялъул пограничниказул ХутӀрахъ заставаялда. Республикаялъул бетӀерас гӀурхъаби цӀунулезулгун гара-чӀвари гьабуна, хал гьабуна гьезул гӀумруялъе гӀуцӀун ругел шартӀазул, бакӀалъул халкъалъулгун бугеб бухьеналъул. Россиялъул батӀи-батӀиял регионазаса рачӀарал гӀолохъабаз цӀунулеб буго Россиялъулги Грузиялъулги пачалихъияб гӀурхъи. ГӀурхъаби цӀунулезул 40 процент ккола Дагъистаналдаса гӀолохъаби. Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна бакӀалъул халкъалъулгун муниципалитеталъул власталъул органазулгун щулияб бухьен хӀажат букӀинабизе ккеялъул. Гьелъ квербакъи гьабизе буго регионалда хӀинкъи гьечӀолъи цӀунизе. Рамазан ГӀабдулатӀиповас гӀурхъаби цӀунулезе сайгъат гьабуна телевизор, жиндирго ва Расул ХӀамзатовасул асараздаса гӀуцӀараб мультимедиялъулаб басмаги. ГӀурхъаби цӀунулезе рес букӀине буго кӀудияв поэтасул кучӀдул цӀализего гӀадин, батӀи-батӀиял кочӀохъабаз ахӀулел Расулил кучӀдузухъ гӀенеккизеги. Гьединго гьесул гӀумруялъул бицунеб архивалъул кинофильмазухъ балагьизеги. Сайигъатазухъ гӀурхъаби цӀунулез регионалъул бетӀерасе баркала загьир гьабуна ва лъазабуна Россиялъул гӀурхъи ясбер гӀадин цӀунизе бугилан. Хадуб Рамазан ГӀабдулатӀиповасда цадахъ рукӀарал гьалмагъзаби щвана районалъул центр Кидеро росулъ бугеб централияб больницаялде. Хал гьабуна гьенибго районалъул поликлиника баялъул хӀалтӀи унеб бугеб куцалъухъ. Жакъасеб къоялде гьелъул гӀицӀго кьучӀлъун буго. Республикаялъул бетӀерас хӀукуматалъул вакилзабазда лъазабуна республикаялъул бюджеталдасан поликлиника бан лъугӀизабиялъе гӀарцул сурсатазул рахъалъ хехаб кумек гьабеян, анцӀ-анцӀ соназ ралел бакӀал халат рахъине бегьуларо. Цо лъагӀалида жаниб поликлиникаялъул мина хӀалтӀизабизе кьезе ккола, ян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Районалъул больницаялъе гьес реанимациялъул комплекс сайгъат гьабуна. Гьединго Рамазан ГӀабдулатӀипов щвана райцентралда бугеб гӀаммаб гьоркьохъеб лъай кьолеб школалде, гара-чӀвари гьабуна педагогазулгун, цӀалдохъабазулгун, лъазабуна пачалихъияб цогояб экзаменалде гьабулеб хӀадурлъи. Школалъул спортзалалда тӀобитӀана районалъул активалъул данделъи. Гьениб гьоркьоб лъуна социалиябгун экономикияб рахъ цебетӀезабиялъулъ районалъул муниципалитеталъ гьабулеб хӀалтӀул суал. Республикаялъул бетӀераселъе къимат кьуна ва данделъиялда гӀахьаллъарал жавабиял нухмалъулезе тӀадкъаял кьуна. Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул указалда рекъон Дагъистаналъул нухал гьариялъул ва гьел къачӀаялъул агентствалъул бетӀерлъун тӀамуна Загьид Хучбаров. Загьид Хучбаровасул гӀумруялъул буго 39 сон. Гьев ккола техникиял гӀелмабазул кандидат, Россиялъул Федерациялъул хӀурматияв бакӀал ралев чи, гӀелмияб 15 хӀалтӀул автор, Дагъистан Республикаялъул пачалихъияб премиялъул лауреат. Дагъистаналъул хӀукуматалъул иргадулаб данделъиялда гьоркьоб лъуна республикаялъул бетӀерасул кӀвар цӀикӀкӀарал проектазул цояб «Хайир бугеб росдал магӀишат» проект республикаялда гӀумруялда бахъинаби инеялъул суал. Рехсе гьабулеб данделъиялда гӀахьаллъана Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул министерствалъул, Дагъистаналъул экономикаялъул министерствалъул, республикаялъул сельхозцентр, агрохимцентр предприятиябазул нухмалъулел ва цогидалги гьалмагъзаби. Гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан кӀалъана Лаваша, Тарумовский, Гъарабудахкент, Хьаргаби районазул вакилзаби. Данделъиялъул гӀахьалчагӀазе республикаялъул хӀукуматалъул председателясул заместитель Шарип Шариповас бицана Россиялъул Федерациялъул росдал магӀишаталъул министр Николай Фёдоровас Северияб Кавказалъул федералияб округалда ахихъанлъи цебетӀезабиялда бан Грозный шагьаралда тӀобитӀараб данделъиялъул. Данделъиялъ гьоркьор лъурал суалазда тӀасан къабул гьабуна рекъон кколеб хӀукмуги. Грозныялда тӀобитӀараб Северияб Кавказалъул федералияб округалда ахихъанлъи цебетӀезабиялъул данделъиялда гӀахьаллъана республикаялъул хӀукуматалъул председателясул заместитель Шарип Шариповас бетӀерлъи гьабулеб делегацияги. Данделъиялда гӀахьаллъарал щвана Чачан Республикаялъул Гудермес шагьаралда гӀагарлъухъ ракьазул тайпаялъул цӀех-рех гьабулеб ва Израилалъул къагӀидаялда лъалъадиялъул хаслъизабураб ахихъанлъиялъул магӀишаталде. 115 гектаралда тӀибитӀун буго рехсе гьабулеб магӀишаталъул питомник. Гьениб гӀезарула цӀияб тайпаялъул гӀечул чӀезе гъутӀби. Гьенибго буго цӀолбол ва цоги пихъазул рацӀцӀине бегьулел гъутӀбузул биотехникаялъул лабораторияги. Данделъиги рагьун, Россиялъул министр Фёдоровас Чачан Республикаялда ахал гӀезариялъе гьабулеб гӀелмиябгун хӀалбихьул хӀалтӀуе лъикӀаб къимат кьуна. Николай Фёдоровасул пикруялда рекъон, гьанжесеб заманалъул технологиялъул ахал гӀезариялъул рахъалъ Чачан Республикаялъул хӀалбихьиялдаса Россиялъул регионас пайда босизе ккола. Жакъа Чачан Республикаялда гьабулеб хӀалтӀи Россиялъул агропромышленнияб комплекс цебетӀезабиялъул стратегиялъул кӀваралъул масъала ккола, ян абун лъазабуна хадубги министрас. Хадуб Северияб Кавказалъул федералияб округалъул ахихъанлъи цебетӀезабиялъул суалалда тӀасан аслияб доклад гьабуна Россиялъул росдал магӀишаталъул министерствалъул хурухъанлъиялъул департаменталъул директор Пётр Чекмарёвас. Гьес лъазабуна араб соналда Северияб Кавказалъул федералияб округалда гӀаммаб куцалда бакӀарараб пихъил бачӀин 316 азарго тоннаялде баханилан, яги Россиялда бакӀараралъул гьеб ккола 10 тӀубарабгин 18 процент. Регионалда аслияб бутӀа тӀаде ккола Дагъистаналде. Гьелъ бакӀарун буго 121 азарго тонна, Кабардино-Балкариялъ 107 азарго, Ставрополь 55 азарго тонна. Хадубги Пётр Чекмарёвас бицана Россиялъул ахихъабазда цере чӀарал масъалабазулги. 2030-абилеб соналде щвезегӀан щибаб соналъго хӀажат буго 40-45 азарго гектаралда цӀиял ахал чӀезе. Пихъал гӀезариялъе хӀажалъула питомниказул лъикӀаб тайпаялъул чӀезе гъутӀби. КӀочон тезе бегьуларо пихъ цӀунулел гьанжесеб технологиялдалъун хьезарурал бакӀал разиги. Гьебго заманалда Пётр Чекмарёвас абуна пихъ гӀезабулел гӀарцул сурсаталдалъун хьезариялъе пачалихъалъул кумек хӀажалъизе бугилан. Материалияб мурад борхизабиялъе ахаллъиялъе 28-30 процент гӀарцул сурсатаздалъун пачалихъалъ квербакъи гьабизе ккола. Чачан Республикаялдаго гӀадин, беричал ахал Россиялдаго гӀезаризе кколаян абуна хадубги Пётр Чекмарёвас. Данделъиялъул ахиралда Чачан Республикаялъул бетӀер Рамзан Къадыровас лъазабуна Николай Фёдоровасе Чачан Республикаялъул росдал магӀишаталъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан абураб хӀурматияб цӀар кьун бугилан. Чачаназул ахал акционерияб обществоялъул директор Ризван Мурзаевасе кьуна Россиялъул Федерациялъул Министерствалъул росдал магӀишат цебетӀезабиялъулъ лъураб захӀматалъухъ абураб медаль. Ахиралда Николай Фёдоровас ва Рамзан Къадыровас данделъиялда гӀахьаллъарал журналистазул суалазе жавабал кьуна. Бергьенлъиялъул къоялда цебе ЦӀияб Лак районалъул Гамияхъ росдал тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъе кьуна Совет Союзалъул БахӀарчи Ханпаша Нурадиловасул цӀар. Школалъул рагьдухъ рагьана мемориалияб къоноги. Гьанибго ракӀалде щвезабила, цебе гьеб росдал цӀар букӀана Минай Тогъай абун. Гьеб унаан Чачан Республикаялъул ГӀавухъ районалде гьоркьобе. Гьеб росулъ гьавуна вукӀинесев бахӀарчи Хан-пашаги. Рехсе гьабулеб тадбиралда гӀахьаллъана районалъул бетӀер ХӀажи Айдиев, республикаялъул бетӀерасда цебе бугеб ригь арал гӀадамазул советалъул член Чингиз Баев, Дагъистаналъул халкъияв депутат Зайнулла Мирзаев ва цогидалги гьалмагъзаби. Хан-паша Нурадиловасул хӀакъалъулъ ракӀалде щвейгун кӀалъана гьесул вукӀарав ГӀелбащадав гьудул ХӀажиев. Совет Союзалъул бахӀарчиясул хӀакъалъулъ данделъаразе бицана 11-абилеб классалъул цӀалдохъан Заира ГӀабдулмажидовалъ ва школалъул директор ХӀажимурад Мурадовас. Жиндирго ва Хан-паша Нурадиловасул хӀакъалъулъ гӀагарлъиялъул рахъалдасан абурал хинал рагӀабазухъ, гьев ракӀалде цӀуниялъе школалъе цӀар кьеялъухъ баркалаялъул рагӀаби абуна Вахаб-Султан Нурадиловас. Данделъиялъул гӀахьалчагӀаз минуталъулаб сас-къотӀиялдалъун ракӀалде щвезаруна КӀудияб ВатӀанияб рагъдаса тӀадруссинчӀел. Данделъи лъугӀана дугӀа-алхӀамалдалъун. Халкъазда гьоркьосеб хъизамалъул къоялда бан сон Сергокъала районалда тӀобитӀана республикаялъул хъизамазул художествоялъул творчествоялъул 12-абилеб фестиваль-слёт. Гьелда гӀахьаллъана ЧӀарада, Лаваша, Сергокъала, Дахадаев, ГӀахъуша, Лак, ЦӀунтӀа, Бабаюрт, Хайдакъ районазулги шагьаразулги хъизамазул тухумазул ансамблял. Фестиваль тӀобитӀизе байбихьана 1990-абилеб соналдаса нахъе. Жакъаги метерги Волгоградалда тӀоритӀизе руго Дагъистаналъул культураялъул къоял. Рехсе гьабулеб тадбиралъул мурад ккола Россиялъул батӀи-батӀиял миллатазул вакилзабазул Дагъистаналъул культураялъулгун лъай-хъвай гьаби, гьудуллъиялъул бухьенал щула гьари, миллатазул гьоркьорлъаби гӀатӀид гьари. Дагъистаналъулги Волгоград областалъулги цебегоялдаса нахъе лъикӀал гьоркьорлъаби руго. Гьел рухьарал руго гӀадатал цоцазе гӀахьал гьариялда, дармилгун экономикиял бухьенал церетӀезариялда, гӀун бачӀунеб гӀелалъе бахӀарзазул мисалалда тарбия кьеялда. Гьеб киналъго буго Россиялъул кӀиябго субъекталда гьоркьоб гьудуллъиялъул бухьенал соналдаса соналде гӀатӀилъулелги ругел. Жакъа рехсе гьабулеб регионалда гӀумру гьабулеб буго 25 азаргоясдаса цӀикӀкӀун Дагъистаналъул халкъалъ. Жакъа фестивалалъул гӀахьалчагӀаз бахӀарчияб Волгоград шагьаралъул ахикь эхетун бугеб даим рекӀараб цӀадуда церелъезе руго тӀугьдузул квацӀаби. Гьенибго рагьизе буго дуниялалъулго поэт Расул ХӀамзатов ракӀалде щвеялъе мемориалияб къоно. Шагьаралъул Максим Горькиясул цӀаралда бугеб универсалияб библиотекаялда рагьизе буго Волгоград областалъул ва Дагъистан Республикаялъул культураялъул къоял. Гъолбасал гьаризе руго Волгоград областалъул Клецкий районалдаги Дагъистан Республикаялъул ГӀахъуша районалдаги гьоркьоб дармилгун экономикиял ва культураялъул бухьенал гьариялъул къотӀи-къаязда. ХӀисабалде босун буго дармилгун выставкабазул комплекс рагьизе, Дагъистаналъул художниказул ва кверзул махщалил устарзабазул выставка-ярмаркаги рагьизе. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялде гӀин тӀаме исламалъул каламалъухъ.